Adegan berikut ini mungkin akan meragukan penglihatanmu, karena kapal-kapal ini akan melayang ke danau di seberang dengan cara yang belum pernah kamu lihat. Saat pintu gerbang belakang ditutup, tingkat air perlahan naik seolah-olah ada sihir. Dalam beberapa menit, kapal-kapal ini terangkat lebih dari 20 meter. Kemudian pintu gerbang di depan perlahan-lahan terbuka, dan kapal-kapal besar ini melintasi tingkat air lebih dari 10 meter untuk mencapai danau di seberangnya. Di sini adalah lift air bendungan Tiga Ngarai, Cina. Saat kapal tiba di sini, pintu depan dan belakang akan ditutup, dan dengan penyesuaian tingkat air di ruang lift, kapal-kapal ini akan turun atau naik dengan mudah melewati perbedaan tingkat air lebih dari 20 meter di bendungan Tiga Ngarai. Apakah kamu tahu mengapa ada perbedaan tinggi air yang begitu besar di sini?